Słyszymy wymagania, ażeby kierownictwo partii i rząd mówiło klasie robotniczej i całemu narodowi nagą prawdę. Mówimy prawdę, mówimy prawdę, mówimy prawdę. Say, who's got trouble? We got trouble. How much trouble? Too much trouble. Well, now, don't you bow. Just knuckle down and knock on wood. Who's unhappy? We're unhappy. How unhappy? Too unhappy. Uh-oh, that won't do. When you are blue, just knock on wood.